ɲɔgɔn t'a fadenw na nka a tɛ se k'a fɔ k'a ɲɔgɔn tɛ dunuya na. O bɛna taa nin sogolon in ban bɛɛ tɛ fɛ. Wajibiya kɛ kolon m'a fɔ wa. Kolon y'a fɔ. Ayiwa an na bi ta dabila yan sali wagati sera. Bubakari. Naamu. maa kelen salimanw sa tuma bɛɛ i tɛna n bilasira bi. Ayiwa jeliba n bɛ na. Sitan i b'an ka salle de bain yan. O ye salle de bain jumɛn ye? Salle de bain jumɛn? N ka salle de bain kɛ e fana sa. N'a bɛ don n ka taa kɛ. Jeliba, ni taara l'école la. Ayiwa ka segin n'i ma ye. Ami. Mabɔ mun kɛra e dun nana joona bi. Maître man kɛnɛ. O ye tiɲɛ ye. Kuran ma juguya. O tuma taa fɔ i ba ye. Sans prendre de tomate. Comment Mabo, tu vas pas à l'école? Non, le maître est malade, il n'est pas venu. Il est malade, tu dis? Oui, maman. D'accord, s'il est malade, je le saurai. Mabɔ i sigi yan kɛ. Jeliba, mɛma cɛ muso cɛjugu nin fo wa? Wajibi kolon tɛ nkalon tigɛ abada. A kɛra cogoya di? A kɛra furuba le ye furu dumanba faama furu u ye fɛn bɛɛ lajɛlen nin ye baganw ani sanu. Sani furusiri ka kɛ faama balimamuso ye kɔɲɔmuso mina k'a labɛn ka ɲa. Ni cɛ y'a madu i la i b'i di a bolo i n'a fɔ li fali cɛ mana li nɛnɛ a tɛ fɛn wɛrɛ don o kɔ. I di a bolo i n'a fɔ li n den i ka fara i n'a fɔ foroto dɛ. Ni cɛw bɛɛ kelen ɲuman t'u la dɛ. Ko ɲuman caman ye i n'a fɔ goman caman fana u kana i ban nisɔndiya ma dɛ n den. I kana siran a tɛ fɛn kɛ a man jugu. Munna o tun bɛ yɛlɛ la? U dusu le tun diyara. Munna o dusu tun diyara? Ko dɔw bɛ yen Mabɔ i bɛna olu lɔn n'a tuma sera. An ka tɛmɛ an ka maana fɛ fɔlɔ. Wula sera man di suma jigira man di tile o y'i da kulufin kɔfɛ tibini nana. Kɔɲɔ sɛnsɛnna u ye kɔɲɔmuso ta k'i ɲɛsin faama ka so ma n'o ye bɛnbajɛ ye. Damina ɲana fo k'a dama ta nka su nalen na faama kun tunna ko gɛlɛnna ani sogolen ye baari ta fo ka taa tile bɔ
Sogolon ye a farla jinaw bɛɛ bɔ ka faama bali k'ale bugutigiya ta. A y'a yɛlɛ yɛlɛma ka kɛ bala ye. Faama y'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ waraba ye. Sogolon tilala k'a yɛrɛ yɛlɛma ka kɛ warankala ye ka b'o la k'a yɛrɛ kɛ tɔrɔn kelen ye. Faama y'a ka masiri fɛn bɛɛ kɛ ka se ka cogoya sɔrɔ. Kalo 7 bi bari t'a la. Susu fo kana faama fanga ban. Ama kɛra di? Ama bɛn. Mali yana filɛ ne ka jama kɔnɔ. Ni ye saya le. Ama daluya kelen bɛ ne bolo. N b'a f'i ye. Duwa tun ye jeli le, jeli min ɲɔgɔnma ye jeliw cɛra. E k'a filɛ. A bɛ kan ka fɔ faama ye a ka kan ka ko min kɛ. N'o bɛna kɛ sababu ye k'a ka jamana bonya ka hɛrɛ ni baden don a kɔnɔ. Sogolon cɛcɛn kumana an fɛ. Jaa sababu yɛlɛ nati ne fɛ yan. Bugutigi min bɛ dali ka cɛko kɛ. O joli bɔn ka kɛ saraka ye. Wuli k'i kun fɛ ka bɔ i kana. K'Ala n'a kira kama, i ba n'i fa kama, kana an kun sigi. Sabari, sabari. Mbemba cɛ ka jelicɛ y'i nin lo fɔ. Jeli duga y'o le fɔ i bɛnba cɛ ye. Cogoya foyi tun tɛ yen tugun. U tun ka kan ka jinaw gɛn ka bɔ Sogolon fari la. O kama u y'a lakirin. Sogolon y'i kɔnɔ ta. A kalo 1 kɔnɔ bonyana ka kɛ tɛn. A kalo 6nan dɔ farila kɔnɔ bonya kan k'a kɛ i n'a fɔ sigi den. A kalo 9nan a yɛrɛ tun tɛ se ka wuli k'i dɔ tugun kɔnɔ bonya fɛ. A kalo 12 a tun tɛ se ka bɔ so da fɛ tugun. A nana se kalo 15 ma. Jeliba. Mun kɛra? Muso kɔnɔ ye kalo 9 lo ye. Jɔn le y'o f'i ye? I karamɔgɔ le y'o f'i ye? Sogolon kɔni ta kɛra kalo 18. Dɔw yɛrɛ ko san 7 nka tiɲɛ cogo ka ca. O kalo 18nan seni fɛn min tɛ se ka bali o kɛra. Den kumana a ba kɔnɔ. A ko n ba nka wagati sera n wolo.
Il faut qu'il y ait un démassa. Si moi y l'amener. Si moi y a quoi flyer un peu mandé qu'on est. Akadia. La cabane de moules là où fait. Non, non, au défaut. On dessine femme. Aïwa. Ameka ou ma bassier. Et te me brader. Et t'engager sera fait. Toi, autrement ne dengue folo dangaratuma, mi ka ne tienta. Otena ne kwata. Maman, mogo ni yiri de akele. Tu ke banasu yiri miselu mu do asuma koro. Nga anga landala. De se ka koro je fagala ka di dogonma. La rap maka bi boy. Kulok maka ti wuli fiu. Kolongane tele jugara ka buru tele bana maraka tori ana ma jamya No e mukmai. ko dem ka ba kungolo ka bo Nya me kwa nya den wule no kom tasma. Ne re ya ye nya ya ka bo ka ja da fa no yira. Mo ko den mara ba ko na ka soro ba woro ba. jane wa ko te ko sunjata ni kama ko Madel ka ni nyona ka ko. Kelena Tlutle Dodi tumbi farasasuma Bereteka Kelea Baka Anaka Juguya Fi Usababu ke Mununu mitumbi jikoro Noye Kudondo Sunjata na Sifangala Kale Dendankara Tumatui Chekoroba Nitlende ne de mabo karmoy. Nebi loncho Nintina ko follow Tumsigen Loki kon Bina kun long fana imana nyini kale sababa mya tombi mabo mna kasikin koro Chekoroba wote. Ne ba donc mi kama. Mabo bikoro. Ai wanna na dronle. Jangwanka kuma. neko ijam fonye folo Ne jamu. Fofana. Risa Fofana. jam tuma nin jam bani iba korodo Ai, ntado. odun karamona itado urtmana edumbi seka dimson kalamu fenkelende la ka tuiti buruju don Jeli uteng ne kamara la ka fon foyindo. endi jelu ye betale itunga kango don jelu bi be de ka barala ne jeli ba mi yere sikilen yi koro na kadiye bi ka bilala ki buruju fuye jamu Obese ka ke. Nga Chekoroba. Ne nana dronle. Anka choya do soro mabo ka konyala. Obi ntoro ko sobe. utmana mbilame ga saningi lame e folo le bin lame ni ma fen ba kemeni mugan nani de bi dunia la sankulo ndugu kolo che no lubi nakili na fo e anne o fen ni ma ba kemeni mugan nani na fen fla de bola min ne jelba to buruju do o e saga ani bimbiri o tamnin ko nta feika fo maboy tugun ka bemba che kuhon bemba che famale magan konfata konate mande masa Nsona woma. Nga Chekoroba. Ni mabo ye o sebe ekole la. Malala ko abna ka sebe sorde. Sabu e kalona ya ni neta atikelenye. denche lonia koroka green lonia atimina atilon ibise ka soranga ma koro nira kili fiefe abi nyona abi chenchena
abise ka bo jinana ka do manifina ka bo manifina ka do jinana. Baba, ne bena fen kelen dari. Ibeta kana école bla tumana. Wo tumana ibina mabo soro ka kala isagula, hein? Cho ere tigi lebina mabo mina ka kala ika fen na utumana. Kataka Antoni maboye nganga barake nudusmaye. Ntina menaye. Nintlala di maybe sako kenaye. Ala qui sont signés era là. Non. Et Tchekroba, examen ko tene boulot. Adumi John boulot. Il n'y a rien à tirer de ce vieux. Avec gouvernement le boulot. Oui, John. Oui, John wa. Donc on y a mokoke. Politique moko avec le boulot. Ah, ja, aera dinti enneche. Il tikulun chura tikulu funa. Abine no luleche. Ibitu wele ukana. Ka jugu nyamoko wele kanaya. Hein? No beni make. C'est ça. Neti tayo rosi ombia. Vraiment dommage pour moi. Mabo. Mombila. Tina ta école la tuguni. Maître Dimina. Yukun korota de. Ikanin kononin fle. Sankulola. Ntanalo. Nyen kandama. Abina akili tuira. Tiens-le. Sundiata était né infirme. À 5 ans, il ne marchait toujours pas. Il rampait comme un crocodile. Il ne faisait que manger. Il était très gourmand. Il ne parlait jamais. Personne ne voulait jouer avec lui, car il assommait ses camarades avec ses bras musclés. Kani. Nga jomso mandi, tani fema ele made ifle. Sanko ni ne ka joroni nga migi bana. Nikele na ulo filla uni fleli kala ukakuma keranga lui. Ni sade imba sike fofola duma etamatu. Ika joro. Ele matiki muso beka matiki. Ni muso cheju kwa kuruni. Anana chogumna abitati. Akamuru kumara kan ba shike duma. Fura tama. Jata. Ne mu fie. Ma fi kana bo. Ikuturu ya. Mandeta tumuro. Tumu saju bama deni mulkula ka tata onya. Abla. Dix ans plus tard, Sundiata ne marchait toujours pas. La première femme du roi Sassouma était très contente. Mba, muna kete Sundiata fait.
C'était mon ami. Wanguna, Patradi, au début, Faranjuka Kankele. Emba, Sunjata tan jugu yegui. Mon ami ben en fait. Toi dans Gratuma. Tiens, toi. Oh, Jalo. Danga dinu. Besiga klenji jalimba umunuka kula. Au début, la Kanjafa. La première femme de mon ancêtre était assise dans sa case avec ses enfants. Nana Triban, sa fille, et Dankara Touma, l'héritier normal. L'héritier normal? Comment ça? Mais oui, puisque c'est lui le grand frère. Attends, tu ne comprends rien. Je vais t'expliquer. Il y a Dankara Touma et Nana Triban qui sont les enfants de Sassouma. C'est clair maintenant? Oui. Tu peux continuer. Sogolon ne perdait pas espoir. Elle se battait pour son fils. Qui sont ces enfants? D'autres enfants sont nés. Puisque nous avons passé 10 ans. Il y a la petite Kankou, le deuxième enfant de Sogolon. Il y a Namboukari, le garçon. Il est né pour être le bras droit de Sundiata. C'est donc le troisième enfant de Sogolon? Non, puisque je te dis que sa mère est morte. Ah bon? Quand ça? C'est compliqué. Le roi avait marié une femme qui est morte. On a confié son enfant à Sogolon pour être le bras droit de Sundiata. Ah tiens, ton histoire là, je ne comprends rien. Moufairi, tu me dis que belle long. On a fait. Il y a deux fois. Il y a un accident. Il y a un accident. Il y a un poitou. Mani chini fois yana. Pas mal de soutien. Moufairi, ndem. Afoanye. Tuniye fando di kabakoye. Ko min ti lon kaba. Fembe dugon ba kono. Abetama wa. Yiri bilibili babu wuli. Aba liri turu fo dum makolo jukoro. Woni yiri bekili. Moufairi, ijeyanye. Abetama atitama. Wajibi. Majuma. Adaba do koroton lo kuju. Nga bera mo farafasiye. No ma min fo. Ti se ko lase homme. Nos familles. Pourquoi le roi a dit je vois? Je ne sais pas. Tu crois que Sundiata va marcher? Bien sûr, puisque le pierre vient de le dire. Quand est-ce qu'il va marcher? Je ne sais pas, les pierres n'ont pas dit ça. 5 ans plus tard, Sundiata se traînait toujours par terre. Mon ancêtre devait mourir. C'est ça, ne ka fanga bana. Ne ka lo ma jantu. Il kelaw be bena kangelema. Sunyata bena kota. Ma nya ya ku. Kera chuo il kelaw bena mima ole ke. Meta ka jamana nyuma bato abulo.